to joto sai kwlang bai kha chini leader rok. Sana se kwrwi kha tam sasinai. Paithak. Belai no tongthok tong din tini. Puila, ang bo tini no puila, mutwi hai program o ang tini invite manna bagwi, tini ni jara o panda no songchanai, Rupini Somaj ni tini rai, tini state festival, tini o Bhrigu Das o jara khainai rok borok no belai belai hambai, paiphlai hambai, Roktiya o borok no paiphlai hambai. Puilano tinini o state level ni rai balmani festival 39tomo. Tinini pandani jotoni okra panda phang mo hwnkha ani yong siklai tongkha ani babuni bwta. Ani bwkrani bumung kha Bikram Rupini. Tarpore ani yongni bumung kha Binoy Rupini. Monu. Hingkhe abaino prothom no ang kwchanai. Jara sikla. Rupini somajni jara sikla, sikla, chwla sikla rok. Debolo bwrwi no mananai. Karon chini Debbarma hwnkha 8 lakh 10 lakh. Rupini somaj matro sara Tripura 12,000 sipu. 12,000 chini kami o kaisa kami se 12,000 tong. Sara Tripura se 12,000 sipu. Dopha ma torinai bile na. Sudu Rupini, Rupini simi hwnkhe Rupini somaj to torwngba. Abono tabukni simi jara sikla rok. Joto Debbarma ma kaijaknai. Bwsabo komse kom agini hai. Agini hai, tak masa mangni liya, agini hai ma khali sinai. Agini borok rok khai chwngno toriwi, lok riwi, kusi turiya diba. Chwng khai tak masa mangni bai tongnai ba. Chwng agini hai khali sinai tabuk simi. Belai hambai. Chwng tini jara achukjak chini uroni EM khoroknwi tongo, khasuksa chini Komoljit tongo, chini Suhel tongo, tei ujani nok phangjwk chini ani bondhu bekti. Bo bai sinilaima tini se 20-30 bosor swkang simi sinilaijak. Tini ani MLA se uroni. Ani bondhu Swapna Debbarma, tei agini kwcham EM, chini ani takhuk okra, ekdom ani close, ani dada kotor, tei joto achukjak oro rai, joto hodanino, tei phaimanjak phaijak o parani, tei joto o jagani sara Tripurani Rupini somajni jara phaimanjak phaijak, ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuksong. Ano khub bwkhao nangri rikha chini Komolji, je rang kwrwini bagwi mwtwi khe khaimaya. Ang nainai chini state calendar o hap riwi jodi mankha khai, joto line department tongthongo jaga. State calendar o jodi hap riwi mankha khai, joto line department ma khapung khamu. DM bai meeting khai kamo, DM no sakamo, "Ei, joto line department ma tongnai," hingke joto line department tongwi khaprumwi tini naithok tongwi kamo. Line department o jaga chwng calendar o se ma tisagranai prothom. Tei jara tabuk sikla, chwng jara chini boyoskor bororok, chini mainogonni bororok, bises khaiwi chwng bongni kok ma khwnanai. Chwng tabuk agi chwng cherai phuru nukmani, jekuno onusthan, Hangrai, Goria, jekuno bosor kwtal phaiya khai, dup satrai tlangwi, okra chakra rokno para berai khulumo. Khulumya da? Khulumo. Kintu tabukni cherai rok hwnkhe, buphano yakung nangphuru se khusu khulumliya. Yakung nangma se okra rokno yakung nangmani, wngo nangmani, sori bo hiliya, kuno hiliya, mai, mai no boi no kwrwi. Chwng ma swrwngnai, ijjot ma rinai, okra rokno respect ma rinai. Chwng jara tabuk chini sikla chalai, Jara chini next generation phaimani, chwng okra rok thani onek kisu swrwngthai tongo. Okra rok thani onek swrwngthai tongo, chwng swrwngna nangnai. Borok thani onek swrwngthai tongo. Swrwngna nangnai, khwnana nangnai, bujina nangnai, respect ma khainai. Hwnkhe se chwng chini somajno chwngsacha khai mano. Chwng chini somajno bumano, buphano respect khailiya, totra chaplaikha. Ha? Maino goino khailiya, muti khailiya. Aboni bagwino thaiching je samani chini EM samani. Customary law. Customary law hwnmani belai nangkukmani. Somajo jodino chini somajni kuno bebosta kwrwi hwnkhe, somajno maliya hwnkhe, chini somaj bising kwlango. Aboni bagwino ain kanun hwnwi tongna nango. Chaudhary hwnwi tongo, agi Chaudhary hwnwi tongo kamio. Tabuk Chaudhary bo kwrwi kha, naitugwi se manlaliya. Tabuk jekunu mwtai khwtai rina hwnkhe Chaudhary parao naitugwi se manliya, o area khe se kwrwi kha. Aboni bagwino agini jagano chwng philogwi ma phailinai. Agini jaga, purbo purush rok je sai khai kwlangmani, salangmani, borok uansukmani, borokno chwng jotono ma khainai. Twlwk twlwk chini je kwmajak manwi rokno chwng teisa agini jagano ma philoknai. Hwnkhe se chini somajno kwrak khai narwk mano. Aboni bagwino 70 bosor onek sorkar thangkha. Onek sorkar rajnitik thamani kok ya. Onek sorkar sadin wngmani pore onek sorkar thangkha. Kintu chini sorkar phaimani pore, chini sorkar phaimani pore Hatai Kotor, Hoku Twisa, Gondasora, Birkhum Khola sabo khaikha, bo sorkar khaikha sadi bono. Sadi bo sorkar khaikha. Agini bo sorkar tongo, tabuk bo sorkar tongo. Agi hi tang khaiya, ta khe chwng tang khai. Bwkha tongna nangnai khainani bagwi. Hwnkhe chwngbo bwkha kwrwi nwng jeswkno sandi riya hwnkhe, thuthu twi jojon sijajak hwnkhe, nwng borok jeswkno sochadi maya. Aboni bagwino chwng naio, chwngbo thansa khaiwi, ADC bai, rajya sarkar bai miliwi thansa khaiwi chwngbo samung tangna muchungo. ADC unnoyon wngya khe Tripura unnoyon wngya. Suda Agartala unnoyon wngkhai da wngba. Parani borok unnoyon wngya. Aboni bagwino jotono thansa khaiwi, jotono mililaiwi chwng samung ma khailainai. Party je je jan jan hamjakma khailai mano, kintu je somoi dopha ni je kono samung bai chwng thansa khe samung ma tanglainai. Je kono party je samung khaimano, je je jan hamjakma khaimano, kintu jokhon chini society ni bagwi, chini dophani bagwi, je kono bagwi chini hamnani bagwi, chini Tiprasani hamnani bagwi jokhon samung nokhlai phunai chwng thansa khe samung ma tanglainai. Party je je hamjakma khaijakmano. Kintu chwng jokhon, chwng tini o jaga onek party khaio. Hai phano chwng thansa khe achuk laijak. Mono no dopha hwno. Mono society hwno. Chwngno thansa khaimano. Politics bai thansa khaimaya. Kintu society bai thansa khaimano. Chwngno tini o jaga Motha khainai tongo, ang BJP khainai. Thansa achuk rikha, kok salaikha, society bai khe thansa khaimano. Party bai thansa khaimaya. Aboni bagwino tini jara o program o songchaknai rok belai belai paipila hambai. Tini chini bubagra phaimaliya, bini sori haimani khwnakha. Ang Ishwarni thani prarthana khainai. Bono kwthang banchiri nathung. Chini hani bagwi bo samung khainai bono tei phan kwrak rithung. Uansukma kaham rithung. Chini borok bagwi uansuk tongo. Belai hambai. Sannani nango. Manna thangkhe sannani nango. Chini dophani bagwi samung tang tongo. Bono kaham kwrwng khaiwi, Ishwar teibo kaham kwrwng khaiwi agok rithung. Uansukma kaham teibo rithung. Chini dophani bagwi teibo samung khai manthung. Ang Ishwarni thani prarthana khaio. Tei bwskango o Rupini